Haf 2020. Yr wyf o hyd wrth fy nghyfrifiadur, yn marw'n raddol o'm mymryn rhyddid, yn gwylio'r saga mewn galar segur. Araf a distaw yw'r haf diystyr, a'i wên ddiofal yn waedd o ofid. Yr wyf o hyd wrth fy nghyfrifiadur, yn chwilio'n gyson am bluen o gysur, Ond heno, darnio, gwna pob cadernid o wylio'r saga mewn galar segur. Mae'r un brain di-daw yn baeddu'r awyr, 'r un cerddi llugoer yn corddi llygid. Yr wyf o hyd wrth fy nghyfrifiadur, a'r oriau gwaglaw fel rheg o eglur yn ditrwm tatrwm hirlwm yn ferlid i wylio'r saga mewn galar segur. Yr un hen fyd, Lle rwy'n caru'n fudur fy mywyd croendew, heb feiddio newid. Yr wyf o hyd wrth fy nghyfrifiadur yn gwylio'r saga mewn galar segur.